Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg nyiam nyuj sawv daws na. Xws li hnub no yog vas thib 20 na, lub 11 hlis xyoo 2021. Yog li ntawd hnub no kuj yog muaj ib qho phib thi nyob rau ntawm Meej Moj no lawv yuav tso peb khub nyuj loj rau peb sawv daws tau saib thiab. Yog li hnub no kuv yuav coj peb los saib na, kuj yog muaj kab mob los uv tsis tau lawm ces yuav tau tso li, tso tus twg yog tas luaj tuaj ces mam khiav xwb na. Kuv coj nej sawv daws los mus saib lawv tej nyuam ntsuag nyuj tej, seb nej ho puas pab nyiam li cas na. Nyuj mas tuaj coob kawg nkaus li hnub no, nyuj tuaj zom pes zaws li lawm. Yawg Yeej, koj tus puas laib tso? Coj peb sawv daws mus saib yawg Yeej tus no yog ib tug nyuam ntsuag nyuj kub zoo thiab nrau kub kawg nkaus li na, nyuam qhuav cab pem tshav los tsis ntev no xwb. Cab koj tus tuaj nrau tus no yog? Cab koj tus tuaj nrau yawg Yeej tus no. Koj tus loj dua tus no. Ub, cov xub tiag tiag ob hnub no puv kiag. Khib xais yog? Coj nrau khib xais yog? Pob ntseg mas tuab tiag tiag tus no. Kav tsij muab tso nrau ko tas ces muab kiag qaub ncaug nti nti coj pleev kiag rau ces dub nciab. Noj zaub tsis tshua zoo cas koj twb xub cab los ua ntej kuv tus, yog koj tus tseem yug dua. Kuv tus ib nyuag du zog. Ib pliag koj thooj mus tso pem kuv thiaj nrau, tuaj no kuv tus xyov puas nrau. Saib ib pliag puas laib tso tus no. Puas tso yog Yeej? Los, muaj tus phim ces tso ntag los. Kuv tus nyuam qhuav phim nrau nkawd tus me cab cab tuaj ntawd, tus ntawd thiaj tus dub ntawd. Tus dub, dab lis. Saib dab lis tus phawv nyuj tus no neb tus thiab los? Neb yuam qhov twg los cas tsis pom neb cab li tus no? Koj tus phim nrau tus no. Ib pliag cab npawg Toog tus tuaj nrau koj tus ha. Koj twb pom los, koj twb pom yog tus los? Laiv kawg ib yam xwb, sib luag xwb. Tus no tej zaum qig taub zog yom. Neb tus no tej zaum yuav nrau lawm li. Raug rau koj tus nrau lawm yog tso na. Plaub quav mas ntev tiag tiag tus no. Koj tus ob hnub no puv zog os. Yog koj tus no yog muaj tus tso hnub no tso ntag. Tso ib puas nrau. Laiv kawg siab ntev ib yam tus no. Npaj siab ib pliag cab koj tus tuaj nrau, nrau dab lis nkawd tus no. Xub qwb tsis tau zoo los? Koj phaub tus daj ne puas tso a me? Tshob tsis tau zoo thiab. Koj tus au tus nrau rog qhov twg? Hnub ib ncaj qhov txoj leeg ntawm ko ntag los yog? Ces koj tus au tus ntawd muab muag thiab yog? Pes tsawg na? Muag pes tsawg? 39 thiab los? Ua, yog ces koj tus au tsis nplai thiab las. Yog, npaj siab no kuv coj nej sawv saib cov nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj uas thiaj li kuv nyiam kuv yuav mus tsom rau nej saib na. Tus no ces peb saib li no, tus nyuj liab uas nqaij zoo zoo cob xub ntawm no yog txiv Txooj Zeb Lauj tus na. Muab tso nrau kuj nrau yeej lawm. Tus no kub npub xwb na, tus no nrau tsis yooj yim kiag na tus no. Cab tim vaj los xwb yog? Cab tim vaj los xwb twb yeej nrau mas. Yog ib tug nyuj uas kheev nyiam nrau kawg tus no. Puv tiag tiag yom. Leej twg nyiam los peb mam sib nug. Nqaij ces zoo tas tas na tus no na. Nqaij mas thiaj txawj zoo. Nqaij zoo tshaj plaws yom. Nyuj xwb ces. Nyob tim tshav xwb, nqaij tuab tiag tiag tus no. Qoob qus tej mas zoo tiag tiag. Kub tseem npub xwb thiab tab sis yeej rau kub ntag. Nqaij mas zoo tiag tiag. Nqaij hnyav, nqaij hnyav.